Dithaka TV ka ge le tseba gore mo lefatsheng go na le mebino e mentši ya go fapafapana mme ge go ne batho ba ile gore bona ba kgetha gore bona ba nyaka go opela ka leleme la bo bona go swana le letšatšing la lehono re gona ka mo Polokwane gona ka mo Peter Mokaba Stadium mo e le gore re tlile go di SEMA Awards ba di bitša gore ke Sepedi Music Awards mo e le gore dioperi tša go fapafapana tše di tlhamileng dikoša ka leleme la bona la bo bona la Sepedi ba tlile go fiwa di-awards go ya ka mokgwa e le gore ba tlhamile dikoša tša gona ka gona yo a le dumedišang ke ena Kholo Gray Kgolofelong Kadimeng mogaši wa gagwe ka mehla le mehla mo e le gore mo red carpeting ya rena ke tlo ba go buletša batho ba go fapafapana le ba go swanela ba go apara Sepedi jalo le jalo ba ile gore ka mokana ga bona ba tlo tšea karolo letšatšing la lehono o dula le nna o iketle le nna re sa le gona mo red carpet re le gona ka mo Polokwane go Sepedi Music Award ge ba botša ba re Sepedi Music Award ba re ba fenyi ga ba latlhegele ke tshepo babogedi ba botse ba Dithaka TV mabotse nageng ya gešo nna ke mogare wa gamphatlhele e fela lebitso la ka la mo stageng ba mpitša foreman matometse ke ba re tlhalosetse gore o bjao ke mo letšatšing la lehono mo go Sepedi Music Awards rena re tlile fa ka lebaka la gore re tlhokotswe go mongwe ba tlhokolwa ba best Sepedi radio presenter ke a leboga leina la ka ke Gabo wa ga Serakala la gospel artist ebile ke nominated for category tše pedi best gospel artist le best music video bona mogedi wa Dithaka TV jwalo nako e la rena jwalo ya go tla gore re bona mabotse ka mogare e fihlile bona wena mogedi o ska be wa be wa šutha wena ntšha le morago The best Sepedi radio presenter. And the winner is Matumi Sikuba. The best Sepedi comedian. And the winner is Elaning Scorbo. Ya ile ka upola last year awati ile ya Jake Sentuvian ka bakare awati ya sia ka ke aka le score ke nna setlogolo sa baroka ba gankwana ke kgadia baroka ba gamphatlele thobela ke bolela ka Sepedi sa ešo sekgowa se a betha awati ke awati winneng ke mogotsi ya ka Elaning Scorbo thego ya bona man wa tseba ke eng se segolo ke thego ye le gore ba mpile yona kudu ke thagetse kudu ka e batho ba kgonne go voutela ba rata mmino wa Sepedi ebile wa setokwa ba vouta a nbele ke tshwere komikana se riri koko makote aribuye le morago Risina Makoti. Sepedi Music Awards 2019 Best Hip Hop Artist. Ladies and gentlemen, give it up for Bob Zico! nka no re go nyaka go tšwelela mo lefatsheng o swanetse gore nka šomiša lentswe la Seesimane o be authentic The best Sepedi radio artist. The best Sepedi song of the year. Sepedi Music Awards 2019. ke mogaši wa station se segologolo sa gona ka mo Limpopo province ba re ke Thobela Ephraim ba re ke mošito wa tsebo le boithabišo ga no sweretse kae gabotse dikhumane 4 bašape ngwana draya jika hashtag bafenyega ba latlhegelwe ke tshepo
tšea craft ya gago serious o se ka re ka gore ga ba go patele wa re go fitlha sefaleng wena wa no re nna ke tlo ba nna moswara marapo wa lena. Bring the vibe, bring the energy, be yourself, prepare yourself. We are nominated for Best Afro Jazz. Sepedi Music Awards gobane wena o moriti o tswalela digotane o pula madibogo ya go batla bokwala mmino wa Sepedi. The poet nominees are Khanya, Pula ya Borare, Trila, Pulelo Yaga. And the winner is Khanya. Okay, put it over. You have a game and lower Massa, pull out the very number between. You have a game and lower Massa, number between the General Code. And the best very Yo, that's what was the best collab on Peace Fate alongside Jay. Support from the start. I'm not